Manggi, Bos. View point ge·sa. Ia Sidong Falls ine re·anggipa ong·a, ukon ia ani pakenga. Re·angpilengjok, teksa iano neng·takna. Nigamtoa, bilongen an·senga. Bilongen an·senga. Wow, see the landscape. Wow, it's very beautiful. Right? Wow. It's amazing. Ia paksachiba re·angna man·a, ia kosakchiba. Ia bol nikatgipachiba. Uan roangna man·a, ia kosakchina. Ian an·senga, view point. Nigamtoa, an·senga rangpile. Wow. An·sengtokenga manderang. Photo ka·tokenga. Mukan. Wow, it's very greenery and see the landscape. Oh, it's very beautiful. Wonderful, amazing. Wow. Ia paksachide, Cherrapunji ong·ode, paksade West Sawdong Falls ramamo. West Sawdong Falls-ni ramani kosako donge da·o view point nienga. Ua paksachi ua nikatgipao, ia nikatgipao, ia gita Cherrapunji re·ange. Ia Cherrapunji. Ia ka·mao sorok nikatenga. Ia gitade West Sawdong Falls dona. Iana gita den Falls, iana gita. ong·gen. Ia, nikatenga. Bilongen an·senga. Bo landscape-ko mo, a·brirang bilongen an·senga landscape ine agana mo, a·bri borot borot dake an·senga bilongen. You can see the valley also. Wow, it's very beautiful. Then, hello, Singnang. Nang·ni experience-ko on·tisa share ka·na man·genma? Angade bilongen kusi ong·jok da·alde, ia, maina ian skanggipa angni, ia, chiba giba singani. First giba? First giba ong·a dike. Aro an·sengba, okay, an·senga, aro ka·sina dakde, ba sal dongomangba. Hello, Hongjong. Can you share your experience? Yeah, I can share somewhat. So we came here to see the place. As you can see the nature, it's so beautiful. If you want to come here, you can come. It's so nice to come here and relax your minds and body once in a while, no? Yeah. Thank you. Gimikan an·sengani ba wagam mesokbarasa, wagam mesokbarasajok. Hello, mister. Nang·ni experience-ko share ka·atpode. Tela, sir, nang·ni dingtangmancha angko seng·enga. Ren da·alo, ia somoio, re·bae chinga ia biapko nikna man·gimin. Dingtangmancha. Dobe somoio baksa. Wa. Video ka·enga. Video hadi. Video hadi. Hai, re·angchimbo, re·angchimbo, hai. Hai, re·bachimbo, hai, re·bachimbo, hai. Last video. Last video. Bye bye. Bye bye. Ini phone busy. Oh, Anupa, phone busy. Oh, sorry. De, bye bye.